You see, abantu rimwe rimwe nitwe twiyononera. Isanze Imana yaduhezagije ikiyaga Tanganyika, ariko raba ibintu tucononesha, raba ibuni, raba ibicafu bata. Iyi ni miserege, aha ni muri quartier asiatique, iruhande ya port. Urabona imiserege ingene isa nabi, urabona ibintu ngaha vyinshi bisa nabi kabisa. Vraiment sinzi ingene nobivuga. We should take care of our beautiful Tanganyika, kuko ni ubutunzi Imana yaduhaye ibindi bihugu bidafise. Yazi mu Rwanda nta Tanganyika ishikayo, ibihugu vyinshi Tanganyika idafise. Umukeke bawumva kw'iradiyo, ibintu vyinshi. Niyo mpamvu twategereza gufata neza Tanganyika. Umujene wese ahantu ari tubifate mu minwe, si leta yotegereza kutubwiriza canke kuza gufata neza ikiyaga cacu, kuko na leta rimwe rimwe turayigora. Ibi ni leta ibinwa ubusi bwa busara bwayo, ubuntu bwitwa bwa Saporo n'ubundi ariyo sama energy za Apple. Aha ni ibintu vyinshi bihari vy'ibibuni bagiye baratamwo, kandi n'abantu nka twebwe. Nico gituma abajene bose, reka dufate umwanya, nimba unyoye akantu, uraba ahantu ugata, nimba ari muri poubelle, nimba ugatahana ukavyegeraniza muhira ukazobiturira vyarabaye vyinshi. Urabona ibintu vy'ibicafu ngaha, urabona hariya, iriya ni Tanganyika, aya ni amazi yo muri Tanganyika. Ibi n'ubundi bisubira muri Tanganyika, kandi nibaza ko Tanganyika twese.